Улугнонов алзар кишеткен жол хазында ал жыларына улуг баннер удурлыпша. Анды мужество орденге турусхан Александр Евсюковтың сомы. Ол үнетенча операциясынан аралышчызы 2001-2 жылда май айда Украинада махачылар өлімінен жатқалған. Аға Шибірге 6-лы жас болған. Матер шашының ұлғын тұзы ұлы нонып алды ерткен. Мұнда ол школа сөрген, анды аның адын құмартқылып, гранит тас тұрқысыларға жарадық алылған. Бұл кереке шарылыған шылығды үгіренжілер, үгіретшілер, шашының туған шағынары, ал тұстажылары, базы аймық сендегі тұстажылар аралысқынар. Шоқ тұтқан болған әкізі Александрның махашызын танықтан. Школы соңын ол армия парыпсқан, анан службызын контракт хостыра ұзырадарға жаратқан. Сириядағы шалызығды араласқан, пұқтыр өнетінші операциязы шарылығында андар парыпсқан. Май айда парашютно-десантный батальонның шажызы Ефрейтор Евсюков махашылар өлімінің жатқалған. Ол уға сын балы болған. Бірде күйтігі чоқ сын балы. И Аллах тұрбан ол бірде қачында бірдезін. Но мен қанша үйгінгім аны вот, аның вот ол сыны, вот ол сын немізі, мен сағычым аны қаде үйені болған. Но сағычым, что отандық олы қыстырдың ұндық олаңай, олы қыстырдың алды үш жатқым, ұндығы мақачы батырлар болпыршы. Александрның жезі Наталья Евсюкованың шоғының олық кішігдің сағары позын ша службызына тимнен. Ағызынан қады ұрқы тайғы талыр жа шөрген, қайдағда шүт күнді от тамыс болжан. Прабу көнігістер аға армияда тұзы болған. Құмырт қытасты матырдың жезі Базапи Айманың пазы Иннокентий Стрепков асиялар. Хары граниттан Александр Ашықшарық күлімзіресінің шыр созыларын зар көрсе. Ол шықтысты да андық болған. Мен аны үгіреткім, физкультураның үгіреткім, балы мұндық оға чапшың болған, чоғы шпин дұрғын, но неме чоқ деген сақшым. Кізіні мағат білбіларғы аны мұндық ар ситуацияға или ар қадетке тұтқа кішпарды ол болын күйісті қайдық ол сынынды қайдық кізі біздің балар мұндық школы дегірін бұғдар кеділер қайды мұндық геройлер үгірінгенір. Олығын оңып алдағы олғанар өнетінші операциясында араласытқан жер сұқыларының көңілерін көдіріп бос қолының сыйықтыр ішчелер, пішіктір басиялар, олғыда болбызы олардың шеңіске қозымнары. Алдан сықшатқан жол қазында үдек ұлық баннер тұрша. Анды Александр Евсюковтың сомы. Махаши шажы ал жыларына жолары ашық болзынтып өлесше. Алексей Баргаяков, Дмитрий Симонов, хабарларға.